Halo teman-teman, berjumpa kembali di Kotaro Origami. Kali ini kita akan membuat pesawat bumerang yang bisa kembali ke awal semula kita melempar. Yang kalian perlukan di sini adalah kertas A4 atau buku tulis dan sebagainya. Langkah yang berikutnya kita harus lakukan, kita belah menjadi dua atau kita lipat menjadi satu. Kita lipat begini. Setelah kita lipat, lalu kita buka dan kita lipat dari garis tengah ke ujung pinggir. Kita lipat begini, kita ciptakan berbentuk seperti kerucut ya. Samakan dengan sisi yang satunya. Nah, jika sudah seperti ini, lalu kita lipat lagi dari sudut kiri ke sudut kanan, kita lipat ke bawah. Kita samakan dengan sisi kanan dan kiri. Setelah seperti ini, kita lipat kembali dari sudut kanan, pojok kita taruh ke as tengah, kita lipat begini. Ya, kita samakan dengan sisi yang kanan. Jika sudah seperti ini, kita buka kembali dan kita lipat bagian sayap, bagian kanan yang pinggir kita ambil, kita belah menjadi dua, kita samakan ini, samakan dengan garis segitiga yang ada di tengah. Ya, kita lipat seperti ini, kita samakan dengan sisi yang kanan. Ini sebagai pemberat sayap kanan dan kiri. Jika sudah seperti ini, langkah berikutnya kita lipat menjadi satu di tengah begini, seperti semula. Jika sudah seperti ini, langkah berikutnya kita lipat, kita balik, kita lipat begini ke dalam. Jadi di sini sisi yang polos, dan di sini sisi yang ada pemberatnya, kita balik, kita lipat menjadi satu begini, set. Jika sudah sama rata begini, langkah berikutnya untuk bagian kepala kita lipat sedikit saja. Ya, ini sebagai pemberat kabin kepala. Setelah seperti ini, kita buka sedikit, kita jadikan satu ya. Dari lipatan tadi kita jadikan satu begini. Setelah seperti ini, kita lipat kembali dari ini, dari kepala, dari atas ke bawah. Ini ya, dari atas ke bawah. Jika seperti ini, kita lipat ke belakang begini, ke belakang begini. Oke. Jadi ini sebagai pemberat kepala. Dan langkah berikutnya yang harus kita ambil adalah kita lipat dari ujung kepala yang ada pemberatnya ini sampai ke ujung belakang. Kita balik, kita lipat,
kita samakan dengan sisi yang kanan dan kiri. Setelah seperti ini, kita lipat bagian ujung sayap, kita lipat ke bawah sedikit saja, samakan dengan sisi yang kanan dan kiri, kita lipat ke bawah. Ya, kita buka. Langkah berikutnya sebelum kita melemparkan pesawat bumerang ini, kita seperti biasa kita kasih lipatan ringan bagian belakang supaya nanti ketika kita terbangkan, kita lempar, dia tidak jatuh ke depan begini ya. Kita kasih lipatan ringan. Kanan dan kiri. Iya, pesawat bumerang kita jadi. Langsung kita tes ya, dari arus dari depan ke belakang, maka dia akan naik. Kita tes.